Le collectif Printemps des Poètes d'Angers vous accueille ce week-end à l'espace cacheux de l'arboretum Gaston Allard dans le quartier de la Roseraie Orgemont. Le groupe Ancre, association angevine de poésie, publie des recueils collectifs de poèmes ouverts à tous les styles afin de les mettre en espace, accompagnés de musique, parfois chantée. Son désir, c'est de toucher le plus large public possible. C'est pourquoi vous n'entendrez ici que des poèmes du groupe et de ses sympathisants. Extrait des recueils Ligériade, publiés aux éditions Cheminement. Voilà. Quand les mots font signe, aux éditions Éco-Optique. Et enfin, entre autres, le dernier né, publié aux éditions du Petit Pavé. Je précise que les textes ne sont pas nécessairement interprétés par leurs auteurs. Ils naissent de la nuit sur des chemins d'étoiles, avec au bout des cils des champs d'outre espace, avec au creux du cœur des fleuves à descendre, et dans leurs mains tendues des partages étranges, les poètes. Ils montrent des chemins pour les temps à venir. Leur tête est balayée par des vents versatiles qui décrochent leurs feuilles quand l'hiver est venu et font de leurs cheveux des neiges éternelles, les poètes. Ils célèbrent nos messes et nos fêtes galantes. Ils expatrient l'amour de la fange vénale. Ils arriment des sons à nos gestes futiles et des signaux d'alarme à notre devenir. Les poètes. La mort ne les prend pas. Elle enseigne leur force, purifie leur essence et leur cosmologie. Quand leur métamorphose s'illustre d'un soleil, tous les peuples résonnent de croyances obscures. Ils disent, les poètes, ce sont des gentils. Ou bien les poètes, ce sont des visionnaires. Ou encore, les poètes, ce sont des sorciers. Et même, certains disent les poètes, ce sont des fous. Des fous? Des fous. Des fous. D'une main hésitante, l'homo sapiens se grave d'un geste plein de rite, l'esquisse d'une image. Signe de vie, trace d'un signe, présence. Au mur de la grotte, les signes porte-parole deviennent langage et tout ce qui se vit, tout ce qui se crée est nommé. Les mots soufflent sur le mouvement du monde. Notre ancêtre laisse l'empreinte de sa main sur la roche, acquiesce d'une croix au bas d'un parchemin, déchiffre les alphabets. Il psalmodie, conte, chante, il laisse trace, trace d'un signe, signe de vie. Nous écrivons. Mes mains sur ta peau impriment des mots secrets. Il y a 6000 ans, une femme sur le corps d'un homme traçait les mêmes signes. J'ai la même encre sur les doigts. Sans doute allez-vous deviner de quelle grande ville du Moyen-Orient il s'agit avec ce poème en version éclatée. Choubra. Giza, El Mokatam. Cannes et Kalili. Que de noms jolis. Héliopolis. Du soleil. Ramsès, Hiératique, Khéops, Képhrène, Mykérinos, Sadat, mausolée, puis des échoppes. Des ateliers. le mécano, le boucher, seigneur des mouches, Le boulanger, cheveux d'ange, le menuisier, boucle d'or. Le cireur. À la rue.
des masures infinies, des ordures, du vomi, Trafic hectique, taxi noir. bus bondés, ânes battés, vrombissement, hi-han, Des hi-han. klaxons, tu. vois-tu ces palais de Pacha, Effendis et Fela, Vestons et djellabas, derviches passant du thé brûlant, Le souk, des tapis bigarrés, cuivre damasquiné, cuir de croco et narguilé, c'est pas mais cher. oui, boîte senteur, des épices, du safran, Des couleurs noir, blanc, rouge. des gardes en kalachnikov, par le vent de longs fûts balancés. des bagnants, des flamboyants, les minarets de Mehemet Ali, Des tours d'affaires. Des tours C'est d'affaires. ça. Un linceul nappe la cité en tchador, le Nil, charmeur, serpente, ô sourire du sphinx en amont, Populeuse, tumultueuse. mégapole, victorieuse, Al-Caïra, Caïra. éclaireur, piste sans suite. Les derniers indices, assoient les chiffres avant l'effacement, puis patience. Le prochain souffle, les yeux clos, l'entente avec la lumière, sa danse. Le cri nécessaire, le jour futur, écrire et disparaître. Derrière les mots, il y a d'autres mots. Le doigt sur la détente, prêt à faire feu de toutes leurs blessures. Il y a des mots indestructibles, froids comme la mort au cœur des pierres, qui crachent leur venin sur une page trop blanche. Il y a des mots emprisonnés dans un regard, perdus dans l'infini des vagues, des mots naufrages. Il y a des mots enracinés dans nos cancers, des mots impossibles à vivre. Je viens d'écrire une lettre. ah, Oh oui, mais je vous la lirai pas. Je vous la lirai pas, c'est personnel. Bon, allez, je veux bien vous la montrer. Ben, il s'agit d'un A. Ben oui, j'ai écrit la lettre A. Laissez-moi vous raconter son histoire. Au début était là. Là était là avant toute autre lettre et jamais aucune autre lettre ne fut là. Et que fit là seul? Il s'assit. Et là, seul assis, dos au mur, songea d'abord composer une chanson, puis finalement s'inventa un compagnon, le B, un bon B, enrobé. On dit du B qu'il est une labiale sonore. Une labiale, le B. Du coup, certains l'appelèrent le B. D'autres, pour ménager toute susceptibilité, l'appelèrent Monsieur l'abbé. Qu'importe, car celui-ci, moins par esprit de contradiction et plus par vocation de robe, plutôt que de se vouer à ses frères, devint à ses sœurs. De là, et du B d'ailleurs, est née toute l'ambiguïté de genre dans notre langage. Carla lui-même, et d'ailleurs avec un prénom pareil, je devrais dire Carla elle-même, bref, Carla lui-même
pose le problème, et sous forme d'équation mathématique, suivez-moi bien. En effet, vous prenez un A, vous avez un A. Vous en prenez un second, vous avez un A encore. Vous avez un A et un A, mais ça ne fait pas deux. Non, ça fait une nana. Ça justifie ce que je voulais vous dire. Le tout de ne pas prendre les choses au pied de la lettre, sinon on en arriverait très vite aux mains. En matière de lettres, mieux vaut en rester aux mots communs, histoire de les garder propres, les mains. Et les noms aussi, il faut les garder propres. Mais je vous ennuie avec mes histoires. Mais si, car qu'est-ce que je fais là, sinon l'imposteur? Oui, l'imposteur, car je ne suis pas là. Enfin, je ne suis pas là. Si je ne suis pas là, la lettre A, alors quelle lettre suis-je? Si je ne suis pas là, l'alpha, la première lettre, alors suis-je l'oméga ré? Il va me falloir y réfléchir ailleurs. Encrier. On se dit, c'est fini. Que l'histoire est bouclée. Et puis, un jour bien rouge, un soir bien noir, des mots se couchent sur du papier. Traces de pas, traces de mots, pour oublier. Juste pour oublier que la mort fait partie de la vie partie, qu'après la vie, il n'y a rien de rien, rien à regretter, que des mots sur du papier, dans un panier percé. Et c'est un grand mystère que ces mots qui se terrent au creux d'un univers étranger. On se dit, c'est fini. Mais toujours, la vie s'écroule, puis s'écoule et s'enroule, et vole les papiers, loin des pages, sur les plages, en hiver, en été. Les mots en sablier continuent de passer, sans crier. Écrire, c'est prendre l'océan comme encrier et les nuages comme buvard. C'est étendre sur la corde des jours les épreuves humides de l'aube. C'est dompter son angoisse en noircissant des pages blanches. Écrire. C'est être sans cesse à la recherche du temps perdu. C'est parfois délayer son encre dans ses larmes. C'est aussi tremper sa plume dans ses rêves. Écrire. C'est désespérer d'être jamais apollinaire. C'est boire son absinthe à l'écume des jours. C'est parfois faire un premier pas vers l'immortalité. Écrire, c'est frôler la main de l'ange. Voici maintenant un poème acrostiche à partir des lettres du mot écriture. Je précise que ce poème a été écrit par une femme. Son titre, L'écriture du désamour. Le E est un râteau abandonné par son manche parti rouler une pelle sur d'autres terres.
Le C est un cœur lâché par sa moitié qui ne fait jamais les choses à moitié, ni l'amour, ni la tromperie. Le R est une femme qui a perdu la tête et qui s'est retrouvée en cloque. Le I est une idylle dont il ne reste que l'essentiel, le début. Le T est un marteau qui cherche son clou. Le U est un ventre vide. Là où il n'y a plus de plaisir, il n'y a plus de vie. Le R est un homme sans queue ni tête, imbaisable et imbécile. Et le E, c'est l'espoir qui fait vivre le râteau, le cœur, la femme, l'idylle, le marteau, le ventre et l'homme. De l'encre sur les doigts. J'ai déposé ma plume au bord de l'encrier, comme un Pierrot sans lune, au cœur désenchanté. Une lueur chancelle au miroir de mes yeux, et mouchant ma chandelle, je suis sans feu ni lieu. De l'encre sur les doigts, voilà ce qui me reste des pages d'autrefois. Mes poches se délestent, et que sont devenus tous ces hurluberlus, mes amis de longtemps, poètes de plein vent. Arpenteurs de sentiers battus d'incertitude, ils ont franchi à gué le pas de solitude. Ils ont serti les mots au creuset des orfèvres, joué du chalumeau sur la nuit qui s'achève. Ensemble sont allés où frémit la volane, dans le jardin secret d'Entrégal à la montagne, célébrer les amours plus qu'il n'est de raison, me console des jours de la morte saison. J'ai retiré ma plume du bord de l'encrier. Sur un croissant de lune, j'ai repris mes quartiers. Dans la cour des poètes, je rentrerai ma foi. Un pleu d'encre peut-être encore au bout des doigts. La prière du boursicoteur ou le pater d'un vieux grigou. Mon argent, j'ai le très grand regret de t'avoir placé en emprunt Balladur. Paribas m'offre 10%, c'est plus sûr. Je prends la ferme résolution de ne plus placer à tort mon pognon. C'est ma bourse, c'est ma bourse, c'est ma très grande bourse. Pardonnez-moi mes dépenses et nous épargnerons l'argent, le blé, le pognon, l'oseille, la fraîche et les pépettes. Enrichissez-moi par action, par obligation et par inflation, mais ne me laissez pas succomber à la consommation. Au nom des pertes, des bénéfices et du saint profit. Oh, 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 oh. Amen.
Un petit salut amical pour notre ami Claude Roth de Nuremberg qui a écrit ce texte. Dans les yeux de l'autre, il y a une fenêtre ouverte sur tout ce qui est et a été. Sans elle, il n'y aurait jamais matin, été, pluie ou bonheur. Car le miroir de son propre être ne montre pas les choses du dedans. Peut-être est-il terni à force d'avoir abrité la laine de son propriétaire agité par le souci de n'en jamais devenir maître. Dans le regard de l'autre émerge l'ouverture pour la parole que l'on nommera future, tendre et vraie, et que sa voix saura mettre au monde. Le non-soi anime l'esprit d'un autre corps, source méconnue ou murmurante et féconde. Ce terrain qui sans elle dormirait encore. Ombre ou lumière, aurore ou crépuscule, le pendule de mon cœur oscille. Hésite mon cœur, hésite mon chemin, puis s'extirper d'une gangue oppressante, quitter ce monde froid, risquer ses ailes au halo d'une lumière chaude, risquer ses ailes au feu de l'amitié, oser s'enflammer. Alzheimer. Chaque jour épuise en toi le péril d'exhaler le souvenir. Un peu plus aveuglé alors que je sombre, nous renversons les mots, toi ta désappartenance, moi ta descendance. Et souvent les paroles plein les yeux. Alors mes mains tentent l'échange. Qui de nous deux est le plus vaincu? Qui de nous deux a perdu les pas de sa terre? Dis-moi encore par quelque moyen qui te plaira que mon enfance survit en toi. Compte tenu du lieu où nous nous trouvons et des événements récents, c'est peut-être un poème de circonstance. Il est dans le dernier recueil dont le thème était la relation à l'autre, l'un et l'autre. Sauf que le titre ici, c'est le 1 H-U-N et l'autre. Écoutez pourquoi. Je suis fruit amer, le coin tombé de ma mère qui n'a pas pu me dresser. Échec à la reine. Je n'aime que le rap d'Eminem, le cavalier scabreux qui rue, savoir contre quoi, savoir contre qui. Je suis le fou à scooter, rêve au crâne fendu, je sème ma rage à toute vapeur et je te nique ta tour. Je suis le pion à tête de petit pois, l'autre il se prend pour Attila et vire de là. Je suis le barbare, le 1. Mon poing sur ta gueule, fais gaffe, gare à ta bagnole. Et je te nique ton roi. Échec et rap. Que dis-tu? Mon
Tu, c'est toi qui m'enveloppe et me protège des tuiles de la vie. C'est mon phare, mon port d'attache et ma balise, c'est mon trop-plein d'émoi. Ton tu, c'est moi. Gorgé de jeu avec lui-même. Mon jeu foutu, tout courbattu. C'est mon talon et mon Achille. C'est ma faiblesse toute nue. Quand je reçois un bout de toi, quand je t'envoie un bout de moi, ton toi, mon toi, cela fait un nous. Et tous ces mots, de toi, de moi, nous font un toit qui nous recouvre et se promène à tire-d'aile sur nos îles ou nos presqu'îles versatiles. Il pleut des hommes sous le ciel bleu, chapeau melon, manteau et chaussures noires. Il pleut des hommes, tous les mêmes, même destin, calcul et statistique, compte et diagnostic, juste ce qu'il faut. Il pleut des hommes sur les hauteurs au carré du quorum, comme il pleut des lois. Sécurité et prévoyance à nos destins sans suffrage. Il pleut des hommes sous le ciel bleu de ces messieurs. Vient la saison où les regards s'effleurent sans se poser. La flamme s'éteint sous la rouille des silences. Effritement d'un temps qui ne nous protège plus. On ne sait pas toujours quand commence le lent effacement. Abandonnés à l'obscur, réduits à l'impalpable de ce qui fut et ne reviendra pas, nous entrons dans cette brume qui caresse encore le mouvement des choses. Nous devenons herbe ou galets, bruissement de feuilles. Transfiguration qui n'est pas la mort, mais métamorphose au cœur de l'inépuisable lumière. Un hommage à France Passy. Éveillé par la rue qui gémit sa douleur de voiture tardive, un cri de solitude perce la froide nuit incendiée de la ville. L'entends-tu? La chaussée en pleurs, nichée dans la brume ouatée de janvier, sabre de rouge mémoire l'écho de béton. L'appel à main tendue reste au ciel glacé, dans le piège mortel des rues aux portes closes. T'appelait-il ce soir? Qu'importe le tourment, un cri parmi les autres est mort d'indifférence. Solitaire, dans la ville, ce soir. Elle, dans les 100 pas, au milieu du brouhaha,
les yeux fixés sur les panneaux. Arrivée, Paris, Quimper, Lyon, Bordeaux. Elle ne bouge pas. 1,63 m, son manteau noir, son petit sac au bras, personne ne la voit. Et les couloirs continuent à claquer des talons, à donner de la voix. Départ, Lyon, Pornic, Lille. Il est 18h23. Il ne viendra pas. Elle, le cœur perdu, parmi les embrassades, les mains tendues, se retourne et se mélange aux autres pas. Tu as les cheveux mordorés qui ondulent près du rivage et magnifient les peupliers errant au chemin de halage. Ma compagne, tu as les yeux pour le reflet de la mémoire et tu colportes mes souvenirs au pied du quai et ses péniches en cohorte. Ma compagne, tu as la voix ensorcelante d'une femme au jardin d'amour, mais nostalgique, déchirante, si le vent frôle tes atouts. Ma compagne, pour m'engloutir, j'aime tes bras qui musardent autour de l'île. Pour m'apaiser, j'aime ton pas venir de la source fertile. Ma compagne, vers l'estuaire fuis et coule sous d'autres ponts, en d'autres mains. Il s'est levé un rien de houle, écoute chanter les marins. Ma compagne Loire, ma compagne Loire, ma compagne